Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тумла тумлать. Управляющи компанисем юр антараҫҫӗ. Апла пулин те ҫурт ҫывӑхӗнче асӑрханмалла. 500 пельмень. Шупашкарта пурӑнакансем ӑна пӗрле ҫыпӑҫтарчӗҫ, пӗрле ҫирӗҫ. Армени, Крым е Чӑваш Республики. Мускавра пирӗн ентешӗн Станислав Вороновӑн куравӗ ӗҫлет. Унта ҫул ҫӳревсемпе тӑван тӑрӑхра пулнӑ чухне ӳкернӗ картинӑсем кӗнӗ. Юпа раштав уйӑхӗсенче 1223 каччӑ салтак атти тӑхӑннӑ. Вӗсенчен 34 проценчӗ аслӑ шкул хыҫҫӑн. Кӗрхи призыв мӗнле иртнине паян ведомство тата министерство ертӳҫисен тунтикунхи ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӗрхи призыв вӑхӑтӗнче ҫар комиссариатне 6000 яхӑн ҫынна чӗннӗ. Вӗсенчен 72 проценчӗ сывлӑх енчен юрӑхлӑ. Ҫара илес енӗпе Хӳтӗлев министерстви панӑ плана республика пурнӑҫланӑ. Тарса ҫӳрекенсен йышӗ юлашки вӑхӑтра чакнӑ пулин те 172 ҫынна ятарлӑ органсене явӑҫтарса шырама тивнӗ. 11 ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма документсем тӑратнӑ, 28-шне административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Михаил Игнатьев ҫарта пулнӑ арҫынсемпе, республикӑран тухнӑ ҫар ҫыннисемпе тӗл пулусем ирттерме сӗнчӗ. Ку каччӑсен шухӑшне улӑштарма тивӗҫ. Паянтан республикӑри 243 пин ҫыннӑн страховани пенсийӗ ӳсет. Кун пирки Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева пӗлтерчӗ. Ку ӗҫлемен пенсионерсене ҫеҫ пырса тивет, ӗҫлекеннисенне вара ҫурла уйӑхӗнчен шалӑва кура ҫӗнӗрен шутласа парӗҫ. Социаллӑ пенси ака уйӑхӗнчен хӑпарӗ. Михаил Игнатьев Владимир Путинпа тӗл пулнӑ май мӗнле ыйтусем ҫӗкленине каласа пачӗ. Социаллӑ учрежденисем тума федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрассине сӳтсе явнӑ. Чи малтанах ку Шупашкарти тӗп больницӑна пырса тивет. Вӑл республика тата Шупашкар юбилейӗсем тӗлне ҫӗклемелли проектсен йышне кӗнӗ. Михаил Игнатьев Владимир Путина Шупашкарти трактор завочӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкни пирки пӗлтернӗ. Кунта ӗҫлекенсем пӗлтӗртенпе банк кивҫенсене татмалли йӗркене улшӑнусем кӗртессе кӗтеҫҫӗ. Финанс организацийӗ кунпа килӗшнӗ пулин те ӗҫе вӗҫлеме васкамасть. Квалификациллӗ специалистсем ӗҫрен кайма пултараҫҫӗ. Трактор завочӗ ҫӗршыври малашлӑхлӑ предприятисен йышне кӗнӗ. Бульдозерсем кӑларакан ҫӗршыври пӗртен-пӗр завод ку. Михаил Игнатьев Шупашкар-Арена пӑр керменне тунӑ строительсене укҫа парса татманни пирки те каланӑ. Владимир Путин ҫырӑва энергетика министрӗ Владимир Новак тата «Газпром» ертӳҫи Алексей Миллер патне ҫитерме шантарнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Шупашкарта Гагарин, Карл Маркс ял урамӗсенче тӑватӑ машина юр айне пулнӑ. Вӗсене ҫурт ҫывӑхне лартса хӑварнӑ пулнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем транспорт хуҫисене асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Январь уйӑхӗнче юр нумай ҫунипе пӳрт тӑррисенче сосулькӑсем нумай, юр нумай. Чӑваш Енре ӑшӑ ҫанталӑк тӑрать. Ҫурт тӑррисем ҫинчи пӑр ирӗлет, юр куписем анса пыраҫҫӗ. Управляющи компанисен хӗрӳ тапхӑр. Крансемпе е альпинистсене чӗнтерсе тӗрлӗ учреждени пӳрт тӑррисене тастараҫҫӗ. Анчах та картишӗнче ларакан автомобильсем ку ӗҫе чӑрмантараҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем кунта иртсе ҫӳреме юрамасть тенине те хӑшӗ-пӗри илтмӗш пулать. Республикӑра хальлӗхе инкеклӗ тӗслӗхсем пулман-ха. Пӑр тумламӗсене ирӗлтерекен технологисем хаклӑ пулнӑран Шупашкарта вӗсемпе усӑ курмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем сирӗн ҫурт тӑррине тасатмасан хулари диспетчер службине 074 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Ҫурт таврашӗнчи хӑюпа пӳлсе илнӗ вырӑнсене кӗмелле мар, ахӑртнех ҫурт тӑрринчен юр антараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев, Республика. Предприниматель пулас тетӗр-и е предприяти уҫас шухӑш пур-и? Халӗ мӗнпур документа пӗр вырӑнта тума май пур. Шупашкарта налук службин пӗрлӗхлӗ регистраци центрӗ хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Меллӗ, хӑтлӑ тата черетсӗр. Пӗрлӗхлӗ регистраци центрӗ ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлет. Ҫӗнӗ йышши центр Патрис Лумумба урамӗнчи 8-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Кунта организацисемпе уйрӑм предпринимательсем хӑйсен ӗҫне пуҫлама та, улшӑнусем кӗртме те пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, предприниматель ҫын пурӑнать Шупашкарта, ӗҫлесе пурӑнать, а унӑн прописки, ну, Комсомольски салинче тейӗпӗр. Ӗлӗк малтанхи паянхи кунччен. Ҫак ҫыннӑн Комсомольски салине каймаллаччӗ, унти налук инспекцине ҫитерсе памаллаччӗ хутсем или почтӑпа ярса памаллаччӗ. А паянхи кунтан пуҫласассӑн вӑл унта та кайма пултарать Комсомольски салине и Шупашкарти пӗрлӗх центрне килсе пама пултарать. Налук службин пӗрлӗхлӗ регистраци центрӗ пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлет. Харӑсах сакӑр специалист канаш парать. Регистраци ыйтӑвӗсене паянхи кунччен 5 кунта татса панӑ пулсан ҫӗнӗ центрта документсем 3 кунтах хатӗр пулӗҫ. Ҫакӑ тата ытти улшӑнусене республикӑра пурӑнакансен укҫи-тенкине тата вӑхӑтне перекетлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Эрех вырӑнне спирт шӗвекӗ сутнӑ арҫынна судпа айӑплӗҫ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Чӑваш Республикинче алӑран илнӗ эрехпе наркӑмӑшланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем те шута илнӗччӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх 2011 ҫултан пуҫласа 2015 ҫул таранччен Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 48 ҫулти арҫын сиенлӗ спирт шӗвекӗсене лайӑх эрех, коньяк, виски тесе ҫынсене улталаса сутнӑ. Ҫак спирт шӗвекӗсене вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче кӑна мар, Чӑваш Республикинчи ытти ҫӗрте те сутса укҫа тунӑ. Следователӗн ходатайствипе 48 ҫулхи арҫыннӑн гаражӗ ҫине, машини ҫине, ҫӗр участокӗ ҫине арест хунӑ. Ҫак уголовлӑ ӗҫ материалӗсем 10 том таранччен пуҫтарӑннӑ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ чухне питӗ нумай шырав тунӑ. Ҫак спирт шӗвекӗсемпе 18 экспертиза ирттернӗ. Следстви ӗҫӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Мускав хулинче те иртнӗ. Йӗрке хуралҫисем 4600 кӗленче эрех, 5 литрлӑ 73 канистр спирт туртса илнӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗнчи шӗвек сывлӑхшӑн сиенлӗ. Арҫын вӗсене сутса 3 миллион тенкӗ таран тупӑш илме пултарнӑ. Вӑл эрех-сӑра компанийӗсен тавар паллипе усӑ курнӑран 2 миллион ытлалӑх сиен кӳнӗ. Арҫынна ултӑ ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Раҫҫейри 60 хула тата никама пӑхӑнман патшалӑх йышӗнчи ҫӗршывсенче ҫак канмалли кунсенче пельмень тӑвассипе ӑмӑрту иртрӗ. Флешмоба Шупашкар хули те хутшӑнчӗ. Ҫӗршывра пурӑнакансен шучӗпе пельмень вырӑс халӑх апачӗ. Анчах та экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн пата вӑл финн-угор халӑхӗсенчен ҫитнӗ. Вӗсем ӑна пельнянь тенӗ. Ҫӑкӑр хӑлха тесе куҫать вӑл. Ҫак апата чӑвашсем те килӗштереҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра тутлӑ ҫимӗҫе пӗҫерсе тутанса пӑхас текенсем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Йӗркелӳҫӗсен шучӗпе флешмоб тӗллевӗ – ҫынсене ӗҫе явӑҫтарасси, ӑста поварсен вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашасси. Тутлӑ апатпа парка канма килнӗ ҫынсене те сӑйларӗҫ. Вӑл тӳлевсӗрех. Тутӑ хырӑмпа вара ташлама та хавас. Поехали! А теперь ручку вот так. Ҫак акци Раҫҫейри тӗрлӗ хулара иртнӗ. Красноярск тӑрӑхӗнче 4000 яхӑн пельмень тунӑ. Йошкар-Олара 2000 ытла, Шупашкарсем 500 яхӑн пельмень тунӑ. Мускаври художниксен тӗп ҫуртӗнче «Чӑматанлӑ кӑмӑл-туйӑмӗ» ятпа Станислав Вороновӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче ытларах ҫул ҫӳреве пулнӑ самантсене, тӑван тӑрӑхне, халӑха сӑнлать. Экспозицире тӗрлӗ жанрпа пир ҫине ӳкернӗ ҫӗре яхӑн хайлав. Станислав Воронов ӗмӗр тӑрӑшшӗпех ҫар ҫынни пулнӑ. Ӳкерес ӑсталӑха вӑл ятарласа вӗренмен. Чун туртнипе пушӑ вӑхӑтра алла сӑрӑпа киҫтӗк тытнӑ. Курава килнисем ҫар ҫыннин пултарулӑхне Раҫҫей Федерацийӗн шайӗнче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывра та тивӗҫлипех пахалаҫҫӗ. Станислав Воронов историпе кӑсӑкланнине палӑртать. Ҫакӑ унӑн ӗҫӗсене те витӗм кӳрет. Ҫав картинӑсене ҫул ҫинче ӳкернӗ, Арменинче пулнӑ вӑхӑтра, Крым Республикинче пулнӑ вӑхӑтра, тата Алтай регионӗнче пулнӑ вӑхӑтра, тата тӑван Чӑваш Республикинче хамӑн ентешсене ытти ҫӗршывсемпе паллаштарас килет. Ытти ҫӗршыв хитре вырӑнӗсемпе паллаштарас килет, ҫынӗсемпе паллаштарас килет. Канмалли кунсенче Шупашкар районӗнче йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем пӗр йыша пуҫтарӑнчӗҫ. ДОСААФ йӗлтӗр йӗрӗ 2016 ӑмӑрту кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Пин ытла ҫын йӗлтӗр сырчӗ. Кирек мӗнле ҫанталӑкра та Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа спорт комплексӗ ҫумӗнчи йӗлтӗр йӗрӗ хупланмасть. Кунсерен кунта шкул ачисене кӑна мар, йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакан ытти ӳсӗмри ҫынсене те курма пулать. Йӗлтӗрҫӗсен йышӗ те ҫулран-ҫул ӳссе пыни курӑмлӑ. ДОСААФ йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва вара пӗтӗм республикӑран килсе ҫитнӗ тесен те юрать. Кунта спортсменсем питӗ йышлӑн килчӗҫ. Пурте ҫара кайма хатӗрленекен ҫамрӑксем ытларах. Тата вӗсемшӗн вӗсене хавхалантаракансем питӗ нумай. Паянхи соревнованинче пӗтӗм шкулсем тата ял тӑрӑхӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Хӗллехи спорт уявне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн тав турӗ. Сывӑ пуласси пӗтӗмпех хамӑртан килет терӗ вӑл. Ачасене спорта явӑҫтарасси тата патриотизм туйӑмне аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ыттисемпе пӗрле хӑй те йӗлтӗр ҫине тӑчӗ, трассӑна тӗрӗслесе пӑхса ҫаврӑнчӗ. Яланхи пекех ӑмӑртӑва хутшӑнакансем 3 ҫухрӑмлӑ дистанцие парӑнтарчӗҫ. Тупӑшу вӗрентӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансен чупӑвӗнчен пуҫланчӗ. Пӗр-пӗринпе ӑмӑртса кашниех мала тухма тӑрӑшрӗ. Унтан старта ытти йӗлтӗрҫӗсем тухрӗҫ. Мала тухакансем кашниех йӑлана кӗнӗ тӑрӑх хисеп хучӗсемпе тӗрлӗ парнесем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.